Miranda es mi mejor amiga, la conozco desde hace, no lo sé, teníamos como 3, 4 años cuando nos conocimos. Pues es una niña muy linda, es una niña muy divertida, es alegre, es muy sentimental, le gusta jugar mucho como niña, es muy infantil aún. Es una niña muy linda, muy simpática. Me gusta estar con ella, me siento yo misma. Sé que si le digo algo me hace segunda y nos empezamos a reír de todo. Me gusta simplemente su compañía. Usted es muy buena niña y muy buena en la escuela. Siempre saca muy buenas calificaciones. Es parte de muchas experiencias bonitas que he tenido y graciosa. Es muy divertida y un poco infantil. Y no sé, la quiero demasiado. Le gusta pasar tiempo con sus amigos, le gusta divertirse sanamente. Es una niña muy amorosa. De niños íbamos en el karate juntos, ahí la conocí y ya en la secundaria me la volví a encontrar. Siempre me ganaba. Era siempre reírnos, siempre hacíamos tonterías juntas y no lo sé, eso es lo que más me gusta, que con ella puedo hacer muchas cosas extrañas, locas o algo así. Es una niña muy única, es especial, es muy diferente a todas las demás niñas que yo conozco. Me gusta que ella nunca está triste y si lo está no te lo da así a conocer, ella siempre está con una sonrisa y se ve tan linda. Que es muy divertida y que le gusta hacer relajo. Lo que más me gusta de ella es que es alegre y puede estar pasando por muchos problemas y nunca va a dejar de sonreír. Es lo que más me gusta de ella. No me gusta que sea muy enojona, le dices algo así en broma y pues se lo toma muy a pecho y se enoja y no te habla. Que a veces se sobrepasa un poquito. Es infantil, a veces demasiado infantil, pero es muy buena amiga. Lo que no me gusta mucho de ella es que a veces es un poquito infantil y hace un poquito de tonterías, pero bueno, pues la vida es para disfrutarse a cada quien su gusto. Y me subo. A ver, aquí. Me voy a quitar las chanclas porque adiós. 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 Ya lo vamos. ¿La dejamos? No es un cocodrilo aquel, ¿no? Miranda. Bueno, Miranda, quiero decirte que te quiero mucho, que no necesitas que sea un día especial para que te diga que te quiero demasiado. Espero que nos la pasemos mucho tiempo más juntas y de lo mejor, ya sabes.
Sabes que puedes confiar en mí para lo que necesites, lo que quieras. Siempre voy a estar para ti. Y que cumplas muchos, muchos años más. Felicidades. Te deseo lo mejor, que te la pases muy bien en este día. Disfrútalo muchísimo. Sabes que siempre vas a poder contar conmigo. Nunca me voy a ir de tu lado. Y te quiero muchísimo. Quiero que disfrutes este día, Miranda, que nada ni nadie te lo arruine. Sabes que nosotros te vamos a apoyar siempre, así como siempre lo hemos estado haciendo. Y muchas felicidades, te quiero mucho. Que se la pase muy bonito, que cumpla muchos años más y que esté muy contenta en su día. Muchas felicidades, Miranda. Lo mejor que uno puede tener, Gisela, Álvaro, Daniela. Daniela es mi mejor amiga, la conozco desde muchos años. Yo tenía 2 años cuando la conocí. Jonathan, todas esas personas las considero muy alegres. Yo creo que nunca me aburriría estando con ellas. No son unas personas cohibidas. Cuando recién se conocen son muy calladas, pero como todo, en confianza hacen un relajo que yo creo que no es insoportable. Pues yo quiero agradecerles a mis amigos por haber venido, porque para mí significa mucho el que ellos que ustedes me estén acompañando aquí, porque todos mis 15 años para mí es algo especial y este viaje es muy importante para mí, y el que ustedes me estén acompañando es muy bonito, y gracias por haberlo hecho. Pues a mis papás, a mamá, gracias por estar conmigo cada vez que yo te necesitaba. Siempre tuviste un buen consejo para mí. Yo creo que puedo decir que para mí eres la mejor mamá. Estoy agradecida contigo. A mi papá, gracias por darme consejos. Siempre tienes un buen consejo cuando lo necesito. A veces aunque ni te lo pida, pero tienes un buen consejo. Te quiero mucho, gracias por estar para mí cuando te necesitaba y por siempre atenderme cada vez que estaba enferma, porque siempre hacías todo lo posible porque yo estuviera bien. Soy tu pollito. Gracias a los dos, porque yo creo que sin ustedes yo no estaría viviendo este momento. Gracias por haberme acompañado desde que nací hasta ahora. Ustedes me vieron crecer y a pesar de todos los regaños y a veces malos momentos, pues nosotros siempre seguimos siendo una familia, y a pesar de todo, nunca nada salió mal. Y pues muchas gracias por eso.
tattoo, and we start to dance all around us. I see nobody here in silence. It's just you and me. I'm trying not to tell you, but I want to. I'm scared of what you say, so I'm hiding what I'm feeling. But I'm tired of holding this inside my head. I've been spending all my time just thinking about you. I don't know what to do. I think I'm falling for you. I've been waiting all my life and now I find you. I don't know what to do. I think I'm falling for you. Gracias a las personas que vinieron, espero que se las estén pasando bien. Gracias por estarme acompañando en este día, para mí es un día muy especial. Yo espero que estén disfrutando, yo creo que toda persona esperaría eso. Gracias por haber venido y espero que se las sigan pasando muy bien. ¡Bienvenidos!